Imagine la douleur qui te déchire les entrailles. Posséder la gloire, l'argent, des hordes de fans en extase, et voir ce royaume s'écrouler en un battement de cils. Aujourd'hui, on te plonge dans le tourbillon tragique de 25 stars afro-américaines qui ont dynamité leur destin en succombant à l'addiction. Accroche-toi fort, cette liste va t'ébranler jusqu'au cœur. Lâche un commentaire avec le numéro 1 et on se lance dans cette descente brutale, en démarrant avec l'histoire saisissante d'Earl Simmons, alias DMX. Earl Simmons, mieux connu sous le nom volcanique de DMX, était une légende mondiale, un rappeur qui a marqué son époque avec une puissance brute. Ses textes acérés, sa voix qui claquait comme un coup de tonnerre et ses performances électrisantes l'ont hissé au panthéon du hip-hop, raflant des prix prestigieux. Mais l'addiction a étouffé son éclat. Tout commence en 1985, alors qu'il beatbox pour Reddyron, un rappeur local. Il se forge ensuite une carrière solo sous DMX, Divine Master of the Unknown, puis Darkman X, mais c'est là que la drogue s'infiltre. Dans une interview choc de novembre 2020, DMX balance la vérité. Reddyron l'a piégé, glissant de la cocaïne dans une cigarette. Ce moment a déclenché une guerre sans fin. Malgré des cures à répétition, il n'a jamais terrassé ce monstre. Le 2 avril 2021, le couperet tombe. Une crise cardiaque chez lui, un mélange explosif de stimulants, d'alcool et d'infections, le foudroie. À l'hôpital de White Plains, son souffle s'éteint, son cerveau s'effondre, ses organes, foie, reins, poumons cèdent. À 50 ans, il s'évanouit, un hurlement silencieux contre la puissance ravageuse de l'addiction. Ed Whitney Houston. Sa voix, une tempête de grâce et de force, a gravé des tubes éternels dans l'histoire. Avec 220 millions de disques vendus, elle régnait, gloire, fortune, adoration universelle. Mais dès la fin des années 80, un chaos sournois s'installe. Les années 90 révèlent une diva en perdition, prisonnière de la drogue. Le 11 février 2012, une supernova s'éteint. Retrouvée inconsciente dans une baignoire du Beverly Hilton, elle succombe à une noyade, un cœur malade et une dernière prise de cocaïne, certifiée par le coroner. Sa chute sonne comme un tocsin pour l'industrie et sa communauté. Rick James, empereur du funk, a surfé sur les cimes avec comme Get It en 1978 et son tube You and I. La gloire l'a propulsé, mais elle a livré ses poisons, drogue, alcool, excès sans limite. Un plaisir devenu piège mortel, engloutissant des fortunes hebdomadaires. Sa santé s'effrite, diabète, AVC, crise cardiaque, jusqu'au 6 août 2004, où, à 56 ans, il s'effondre à Los Angeles, 9 substances dans le sang. Un colosse abattu par ses démons. Samuel L. Jackson, titan d'Hollywood avec 27 milliards de dollars au box-office, a frôlé le gouffre. Fin des années 70, alors que sa carrière s'élançait, l'alcool et les drogues deviennent ses refuges face à la pression et au désespoir. En 1991, sa femme le trouve ivre, écroulé sur le sol de la cuisine, un cri pour qu'il se ressaisisse. Après des cures acharnées, il brise ses fers, mais admet que l'addiction a bridé son génie. Marvin Gaye, pilier du R&B, AVUSA Flamme Vassilla. Initié à la cocaïne dans les années 60, il sombre dans les 70, rongé par l'anxiété et la paranoïa, au point de porter un gilet pare-balles hors scène, persuadé d'être une cible. Les cures échouent. Le 1er avril 1984, un drame scelle son sort. Son père l'abat après une dispute. À 44 ans, cocaïne dans les veines, il laisse un vide déchirant. Lamar Odom, étoile des Lakers, a vu ses titres de 2009 et 2010 s'effacer sous la drogue. Sacré meilleur 6e homme en 2011, il brillait, jusqu'à ce que les substances le broient. Le 13 octobre 2015, une overdose dans un bordel du Nevada le jette dans le coma. Rein en panne, AVC, cœur à l'agonie. Carrière et mariage pulvérisés. Richard Pryor, génie du rire avec un Emmy et 5 Grammy, a flambé avant de chuter. Fin des années 70, cocaïne et alcool le dominent, brisant tout sur leur passage. Un infarctus à 36 ans en 1977 sonne l'alarme. Le 10 décembre 2005, à 65 ans, un troisième l'emporte, fruit d'un tabagisme ravageur. TI, O Clifford Joseph Harris Jr., A Lotte komme UN-Lion. Après la prison en 2010, les antidouleurs le piègent. Il s'en libère et porte son combat comme un flambeau pour sa communauté. Michael K. Williams, inoubliable Omar de The Wire, a vu la drogue passer de bouée à bourreau. Le 6 septembre 2021, à 54 ans, un cocktail de 4 substances l'arrache à Brooklyn. D'Angelo, prodige du R&B avec Brown Sugar et Voodoo, s'effrite sous la pression. Alcool, drogue, arrest, un crash en 2005, il frôle la mort. Pimp C, moitié du GK, a marqué le hip-hop avec Ridin Dirty. Mais le sirop pour la tout l'engloutit.
Le 4 décembre 2007, à 33 ans, une overdose et une apnée l'éteignent. Nat Dogg, roi des refrains, voit sa voix s'évanouir sous l'alcool et la drogue. 2 AVC, en 2007 et 2008, l'emportent le 15 mars 2011, à 41 ans. Snoop Dogg, Calvin Brodus Jr., brandit la cannabis comme un sceptre, sans jamais sombra. Avec Live by Snoop, il en fait une force, pas une chute. Lil Kim, pionnière du rap, masque une âme en lambeaux. Dès 14 ans, drogue et deuil, la mort de Biggie, la brise. L'addiction reste son ombre. Lauryn Hill, 50 millions d'albums, s'éclipse en 2000, écrasé par stress et substances. Une légende en suspens. Eddie Griffin, maître du rire, dompte ses nuits folles pour prêcher contre l'abîme. Nat Robinson, dynamo NBA, voit l'alcool ternir ses exploits. En 2022, une maladie rénale le défie, il rêve d'un transplant. Don Cornelius, père de Sous le train, révolutionne la télé. Mais l'alcool le mine. Le 1er février 2012, à 75 ans, il se tire une balle. Meek Mill terrasse les opioïdes post-opératoires, un cri pour la rédemption. J.A. roule sombre jeune dans la drogue, mais la prison en 2011 le ressuscite. Jimi Hendrix, dieu de la guitare, s'effondre sous l'alcool et les drogues. Le 18 septembre 1970, à 27 ans, il s'étouffe, une perte abyssale. Mystikal, Furie Sudiste, Meledroge et Chaos légal. Billie Holiday, voix du jazz, succombe à l'alcool et l'héroïne.